Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Un felis mainta bendishoná pa kada uno di boso. Dios bendishoná boso kada uno. E título di nos reflekshon di dia ta titulá Orashon ta kambia tur kos. I pa awe e teksto di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Salmo kapítulo 50 versíkulo 15. I sklama na mi den e dia di angustia, i lo mi reskatá bo, i abo lo glorifiká mi. Bida lo tabata muchu mas simpel si nos aseptá e echo ku nos no por resolvé nos problemanan nos mes. Dios ta e úniko ku por solushoná nos problemanan, i no tin ningun problema muchu grandi pa Dios. No tin ningun lágrima ku Dios no por seka. No tin ningun tristesa ku Dios no por kita. Asina ta ku en bes di guli tur problema i lucha riba bo mes pa solushoná bo problemanan bo mes, bai promé serka Dios. Orashon lo kambia tur kos. E Palabra di Dios a bisa nos awe, Sklama na mi den e dia di angustia, i lo mi reskatá bo, i abo lo glorifiká mi. Laga nos resa. Señor Dios, masha tantu biaha mes nos ke resolvé nos problemanan nos mes. Permití ku awe lo ta e dia ku nos lo skohe pa duna abo un chèns di obra den nos bida i resolvé nos problemanan. Den e nòmber di Hesus. Amen. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.